ma jolo hata ni Debata, pinaboa ni hatana. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung, hubahen ma ibana sada boruboru pangurupi, bahen angkupna. Dung dibuat Debata sada rusuk sian baoa i, manjadihon boruboru, dung i dipasupasu ma nasida. Antong, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok hata ni Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala mangalehon dirina humongkopsa. Dibahen i, ia mamodai hamu tu nasida, unang hamu marrimas. Ingkon malo hamu mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida, songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Songon on do didok ni Debata tu angka boruboru i: Hamu angka boruboru, oloi hamu ma hata ni baoamuna be, songon pangoloionmuna di Tuhanmu, ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i, ingkon bontor, porman, toman mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi, parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong di hamu na dua, i ma Sianjur Parulian Sihombing dohot oroan si Yunika boru Nababan, parangehon hamu ma hata ni Debata. Marsibaoneonean jala marsiasian ma hamu, saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsakion i, dao ma i sian hamu. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai rohamuna, jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon ni halak Kristen, na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale pangoli Anju Parulian Sihombing. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu di huria on, dipangido roham do Yukina boru Nababan na niriritmon gabe dongan saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot na mangulahon sian nasa gogom, huhut marparange na badia rap dohot ibana? Olo do ho manganjuanju ibana tung sura marhagaleon manang humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo dung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma sian ias ni roham. Na olo do ahu, sai dipargogoi Debata ma ahu mangulahon saluhutna i. Na manungkun dohot di ho ale ina, Yukina boru Nababan, na niririt ni Anju Parulian Sihombing bahen dongan na saripe, na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu di huria on, dipangido roham do Yuki Anju Parulian Sihombing na niriritmu on gabe sinondukmu, olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, jala marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mangilolong ho, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma sian ias ni roham. Na olo do ahu, sai dipargogoi Debata ma ahu mangulahon saluhutna i. Coba, coba sekali lagi, pengantin, tes sekali lagi. Coba. Bentar. Action aja, action. Yang cowok mundur sedikit itu. Action aja. Ya, oke, udah. Debata do mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala sai asi ma rohana mida hamu, didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena ganup nang tu tondimuna be. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung, nunga dijou Ho dongannami on, laho pajongjong pardongansaripeon i, songon na niaturhon ni hatam, tangkas do diundukkon nasida, asa gabe sada nasida di parrohaon, gogo nang pamingkirion di ngolu parsaripeon i. Patongtong ma di nasida dame dohot holong ni roha na sian Ho, asa sada nasida nang di las ni roha dohot di parungkilon na ro tu nasida. Pahot ma pasupasu pardongansaripeon na nilehonMi tu nasida, asa unang sirang nasida ia so sinirang ni hamatean, sai ramoti jala parbadiai ma nasida marhitehite TondiM, asa manongtong nasida marhaporseaon jala marpos ni roha tu Ho, sian na mamungka sahat ro di ujung ni parsaripeon i. Sai tangihon ma ale Tuhan Debata tangiangnami on, ala ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. 59 ayat 1, laos dison ma hita papungu pelean. Songon panjangkononmuna di Kristus Jesus Tuhan i, songon i ma hamu marparange di bagasan Ibana. Sai dipargogoi jala diparbisuhi Tuhan Debata ma hami marhitehite Tondi Parbadia, patupaon dohot mangulahon saluhutna i. Ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu dohot silehonlehon ro di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho, ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami, nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na husus di adopanMu, asi ma rohaM. Sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho, asa huparhaseang hami laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM na badia i, asa lam patar huida jala huboto hami, godang ni silehonmu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami di dalan laho pasangaphon Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua tonga songon di banua ginjang. Didosa ma dosanami, unang hami diuji pangalusan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu na sian Amanta Debata. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma, i ma na mangaramoti dohot na mamasumasu hamu, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amen.